Yankı'dan haberi var mı? Eli kulağındadır. Korkut Bey'im geldi Ayman. Buyursunlar. Hamza nasıl kaçar Gündoğdu? Hadi sana ihanet etti, müşkül duruma düşürdü. Peki yakalandıktan sonra elinden kaçmasına ne demeli? Ben yılanın koynuna 2 kez girmem dayı. Bilesin ki Hamza kaçmadı. Onun kaçmasına ben müsaade ettim. Şimdi Alpleri Hamza'nın peşine salacağım. Buradakiler hariç herkes onu kaçtı bilsin isterim. Bu ne haldir Gündoğdu abi? Oba yol geçen anına döndü. Buyurun oturalım. Oturmanın sırası mı ana? Obamızın ümüğüne çöken haini bulup getirdik. Şimdi de elimizden kaçtı gitti. Ataşlı olan, otur hele, bir konuşalım. Haydi, buyurun. Buyurun. Ovadan ziyadesiyle uzaklaştık. Hamza'yı çıkaralım. Büyük bir iş başardım Efrazi abi. Noyan kendine yapılan hiçbir iyiliği mükafatsız bırakmaz. Eyvallah. Kolay olmadı. Gündoğdu ahmağı çok kurcaladı. Çok kurcaladı lakin ikinizi de obadan çıkardın. Noyan'ın istediği gibi. Hain. Demek bu köpoğlu da senin gibi hain. Nasıl edersin bunu boyuna, o bana törene, ha nasıl?
belanızı bulacaksınız. Hepiniz.